Tului Domacassé ta eksistí 3 aña kaba i pueblo boneriano por hasi uso libremente di esaki. Pero hopi ta esnan ku hasi mal uso di e parke, motibu pa kual mester sera e parke pa 3 siman pa renovashon. Nos a kombersá ku Ewart Arthur Sealy. Si, ta berdat ku nos a bini ku e idea ei pasobra e parke, despues di 2 aña, e parke mester un renovashon nobo i kaminda ku ya nos a kuminsá kaba ku renovashon, nos a verf e banki ku e mesanan, nos a bini ku ta tin palu kibrá, nos a hasié, nos a kita e palunan ku a muri den parke tambe i nos ta verf e parke. I awor ku yega un momento ku nos ta bai parti e parke den dos, ku bini un sekshon pa e muchanan, kaminda nan tin glijbaan, nan tin wipstoel, kaminda nan tin e kasita ku nan por bai aden i kaminda ku nan por sinta ku nan mayornan tambe si ta un fiestin nan tin un hasimentu di aña ku nan por disfrutá na un manera nèchi. I e otro parti pegá ku laman ta bai nos ta bai buta baksteen òf ta tegel nos ta bai buta e bounan tambe pa evitá ku santu ta bula bai laman. I nos tin un miembro den komishon ku ta traha pa e Stinapa i ku nos tin ku tene Boneiru limpi tambe i tambe nos parti di turismo di boi laman pa santunan no bai echa bai na e refnan ku tin dilanti e parke. Si fiesta na parke te ku awor no ta prohibí, pero mester tene kuenta ku otro hendenan ku ta hasi uso di e parke, pero tambe e bisiñanan. E hendenan ku ta bishitá e parke pa man pa tene nan mes e reglanan pasobra nos ta ripará ku hopi hende ta bini den parke, nan ta deshasí di nan kosnan, nan ta fuma sigaria, benta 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 sigaria bou, kabit sigaria bou, nan ta habri bòter, benta tapa na bou. Anto nos a bisa no, e kosnan nos no por, nos a komprondé ku tin hende ta bini, nan ta toka radio òf bin ku músika masha masha duru mes, ku e ta prohibí den parke públiko i tambe ku nan ta bin ku pa barbecue tambe nos a bisa ku esei no por. Si bo bin ku laga nos bisa ku koi kome, no ta nada. Nos sa ku bonerianonan ta hendenan ku ta bisa ku nan ta komportá nan mes, ku mester tin rèspèt, ku mester tin kiko, pero esei ta teoria. Den práktika mi ta mira den parke aki ku no ta sosodé. E nan ta bini tene fiesta, bo mes mira nan ta bai laga yen blas ku papel kologá pegá na muraya. Pasikiko? Bes ku bo peg'é, kit'é bai kuné no, pero no, tin ku laga keda para pa otro hende ta ruim op nan sushedat. Anto esei pa nos no ta posibel. E klup di natashon ku ta hasiendo uso di e bañonan di e parke pa warda su ekiponan tambe lo tin di sali, mirando ku parke ta pa tur hende. Nos a pidi e personanan di e klup di landamentu pa nan saka nan kosnan for di e kasita, for di den e kas, pasobra nos ke pa e ta liber pa tur hende por hasi uso di. Si tin un klup ku ta bin landa i ora nan kaba òf nan tin aktividatnan akuátiko, bo por dal un douche, no ta problema, pero bo no por warda tur kos ei den manera ta un bergruimte di bo klup ta. Pues nos a pidi nan pa nan saka nan kosnan. E señora ku ta bai tokante esei a bisa mi ku nan ta buskando alternativa, pero mi ta kere ku nan mester hasi rápido. Entrante djaluna 12 di yüni, parke lo ta será pa públiko. Esaki pa hasi e trabounan di konstrukshon ku lo dura 3 siman. Nos ta sera parke otro siman djaluna, dia 12, nos ta kuminsá traha riba e parke i nos ta pidi tur hende pa tene kompashon, un periodo di kasi 3 siman i pa no hendenan ta bin traha, nan ta buta piedra ku tur e kosnan aki den, nan ta bin trabounan. Kisas lo hende por kana pasa bisa si, pero por bai den parke tòg, pero preferibel no bai pa no stroba trabou. Shonnan tene kompashon, 3 siman, tòg nos ta den luna di vakansi, tur hende por bai ku vakansi i e parke ta keda nobo nobo den luna di ougùstùs ora skol kuminsá, tur kos ta lului lului, anto e ora nos por hasi e parke bon. Nos ta spera ku pueblo di Boneiru ta hasi bon uso di e parke despues di e renovashon. Pa Notisia Nos TV a raportá Brecht Kudoude.